Pag nahulog, balik. Kaya dahan-dahan lang. Pasa. Balik, balik pag nahulog. Dahan-dahan lang. Okay. Pasa, pasa, tuhog, tuhog. Sige, go! Sige lang, kaya yan. Nakakaya ng ibang grupo. Okay, ulit star, ulit. Hindi, ulit lang pasa. Okay. Yan. Oh, madaya! Madaya yung group daw! Hoy, group to! Wala mo kala mo dyan! Madaya yung group daw! Ay, si Alanay, si Jay Alan. Ulit, ulit. Yan. So, pwede mag-stop yung mga na-play sa group to. Kaya ngayon nyo muna yung unang player. Yan. Kaunti kay si Lisa. Ulit, Vic. Lisa! Kaya ka ng Les! Go, Noy! Yan, pasa. Yan. Yun, good, good, good. Atras! Ulit, ulit, Nick, ulit. Yan, balik lang. Diretso na, sige! Ay, baka yan eh. Ibigay na kay Joy! Yan! Bawal, bawal. Yan. Kalaban! Sige, sige, sige. Sige lang, ulit. Ulitin mo na yung pagpasa. Ulit ang pagpasa. Okay, ulit, ulit ang pagpasa. Yan. Go, Sir Randy. Go, Sir Randy. Sige, ulit ang pagpasa. Mataas, mataas! Masa, masa! Ay, hindi po din ako. Kabalik mo. Tasa, tasa! Yan. Mas kabiyangin? Mas kabiyangin? Sige lang, okay lang. Go lang, go lang. Okay lang, go lang kasi Mas kabiyangin? Mas kabiyangin? huwag na bumalik. Pulutin lang. Pulutin lang. Pulutin lang, pulutin lang. Pulutin lang, pulutin lang. Pulutin lang. Fight! Okay, group Okay, group 3. Yan, pulutin lang, pulutin lang. Hangin eh. Sige. Okay, last player si Doc. Second, ang group 1. Go, Janice. Sige, pulutin lang. Pulutin lang, pulutin lang. Hi, Jerome! Sige, go, go, go. Sige, pulutin mo lang, Joy. Go, go, Joel! Go, sir. Pulutin mo lang, sir. Pulutin lang, pulutin lang.